ZRA leng minam kusa hi lo. PDF hi Zoland zong minam kusa hi lo. CDF hi Tonzang minam kusa hi lo. Nang lo, kei lo buang ci thei lo ding. Kei bek thautawi ci, kei bek kipawlna ci thei lo ding. CC te tawh kipawl la, CB tawh kipawl. Tua na ci leh no zong Min Aung Hlaing te tawh kipawl ve ua, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoih lo a kisa. Min Aung Hlaing kido ai ve leh. CC te hoih kisa, CC te tawh kipawl ding e. CC te kideih lo i mana Chin Pi Ne Myo Ne kuam kong ci khin ve. Myo Ne kua sungah Myo Ne thum bekin CC te tawh kipawl hi. Myo Ne gukte CC tawh kipawl a, CB tawh kipawl hi, tua i tel ding thupi e. A tamzaw hua lamah pai leh a tawmzawte man ding maw, a tamzawte man ding. Tua hong tel huai mahmah hi maw. CC ten Tedim hong kem nuam taktak le ZRA le te cik man hong lut zo ngei lo ding cih hong i tel mahmah na thupi. Hong kem takpi maw. Amaute kipawl hiam, amaute kigul lung maw, kuaman thei lo. No le no kithat hong kici maw, kuaman thei lo. Tonzang hi ciak a CC te a kep zawh loh nading thu om lo. Chinland Council te Tonzang hi ciak a hu zo lo in ZRA le te deih hun uh a lutsak thei cih bel ngaihsut huai mahmah hi maw. KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni May kha ni 7 ni in ah a Zogam sung thuthang pawlkhat le a Chin State thuthang maw, nih le thum khawng gen ni la, tua khit tak ciangin ah a masa in ah i ngaih khit mah bangin ah Pu Khen in ah Zogam sung galvai tawh kisai a Zomite i hih gamvai kimawlzia, ama i hoihsak ci di, ama i muhzia a gennate ngaisuk ni maw. A masa in ah a thuthang nih le thum i gen masak ding a pen a Tonzang myone sungah CDF Tonzang a galkap lut khat in ah tungtuang khuami maw, numei naupang kum 13 a phapan khat pen a May kha ni 2 ni in ah thau ngat in ah taipih vingving hi cih thu Tonzang mipite tung pan ah kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah hih bangin ah gamta ahi CDF Tonzang a lut galkap khat ahih leh ama khua pen Lungtak khuami khat hi ci hi. A thu le la tawh kisai zingsang nai 4 le lang kim pawl in ah khua sungah lut in ah innte pen bangci dia phong kawikawi in ah numei na om hiam cih bangin ah zong a dong kawikawi hi ci hi. Tua ciangin ah myo, hih Tonzang myo tawh kinai mahmah khua ahi Tungtuang khua tung in ah inn khat ah a nu ahih leh pen biakinn ah thungen dingin ah a pai kal in ah a inn kikalh lo ahih manin ah inn sungah lut in ah hih numeinu pen a muhna panin ah thau ngat in ah hong zui un ci in ah a cycle tawh taipih vingveng in ah Tedim lamah paipih hi ci hi. Hih tawh kisai in ah hih a innkuanpihte in ah a theih tak ciangin ah CDF Tonzang, Tonzang ukpi mah Zo Mu Mung kiangah zaksakna nei in ah hih panin ah zong Zo Mu Mung in ah delhsak kik pah in ah hih a gun pang mah gun gei Vialcian khua a tun ma deuh in ah man kha kik maw, pha kik in ah tu laitak ahih leh Tonzang myo a palik sakhan ah kikem laitak ahi hi ci in ah a kitheikhia maw. Hih tawh kisai in ah Pu Zo Mu Mung in ah pen a innkuanpihte i lunggim dan in ah thubawl dingin ah zong genna om hi ci hi. Tu laitakin ah a Tonzang myo ahih leh pen CC te i ukna huam khat hi in ah a innkuanpihte i deihna tawh kisai in ah thukhenna nei ding hiam cih zong kithei lian nai lo hi mah leh hih Zo Mu Mung in ah pen a innkuanpihte i deihdan, amau i lunggulhna tawh kituak in ah na kisem ding hi ci in ah zong pulak khiatna nei pong in ah maw, a taktak ah hong hih taktak ding hiam, tua zong a lunglut huai khat ci ni. Tua hi in ah hih bangin ah numei taipih vingveng in ah hih bangin ah buan cih lian bel a kigen sam kei in ah maw. Hih pen mawhna lian mahmah khat in ah a kituat ahi hi ci in ah zong hih numei lam theiten maw, hih numei human right ci ni, numei i suahtakna, numei thuneihna tawh kisai in en, amau i thukhun en hi lehang pen mawhna lian mahmah khat ahih manin ah hih tawh kisai in ah amau i Zo Mumung lam panin ah a thukhen dan ding, a koici dan ding hiam cih zong a hun zui in ah zong en toto lai nen la. Hih Tonzang myo ahih leh pen paisa maw, 2024 May kha 23 ni in ah CDF Tonzang le CC kipawlkhawm CNF ten ah a lakna myo khat ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah khua sungah thautawi om le pen a kipawlna hoih lo cih ahi khit pah lo hangin ah thautawi kipawlnate sung panin ah a gamtat sia le a lungsim hoih lo a tuamtuam om kawikawi thei ahih manin ah thautawi limlim khua sungah om peuhmah le a khuamite maw i kidop theih za i kidop ding pen a thupi mahmah hi. A tungsiahte, a bute bangzah takin a hoih zaw, nautangte hoih lo mah om hi cih a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a banah i gen ding thuthang khat ah pen CNDF makaihna maw, Falam thautawite makaihna tawh Falam myo kiteng khit ciangin ah hih a ngah uh thau, vui thau tang a hawmkikna panin ah hih a do khempeuh maw, hih amau i mimal tawh kituak in ah thau hawmkikna a neihna panin ah hih kipawlna dang pawlkhatte in ah pen bangci dih a thukimpih lo hi. Hoihtakin ah thau hawm lo hi. Thau hawm dan pen kikim lo hi cih bangin ah laisuahna a nei pawlkhat om hi. Hih myo kiteng ma, Falam kikap ma in ah pen hih mahamei tuamtuam hih a do dingin ah a pai kipawlna tuamtuamte in ah amau tungsiahte kiangah amau i thau teng pen ap phot. Ap phot in ah tua khit tak ciangin ah COC cih kipawlkhawm hih a phualpite in ah maw, amau i hoihsak dan in ah thaute ahi zongin ah amau i cihna tungtawn in ah pen na a kisem hi in ah gualzawhna zong kingah hi ci hi. Tua khit tak ciangin ah hih Falam myo kiteng ma in ah kiteng masa hi, Mindat myo kiteng lai in ah pen CDF Mindat in ah a dopih a kappihte, hih a do in ah a pai maw, kipawlpih tuamtuamte pen kikim takin ah, lungkim huai takin ah thau hawm hi mah leh tutung in ah hih Falam a a kilak zawhna panin ah thau 500, 600 kim bang kingah hi mah leh hih phoih khat ciangin ah li le nga, thau li le nga cih ciang khawng bek hawm in ah CNDF Falam ten ah amau i deih thau hoih teng la masa. Tua khit tak ciangin amau i deih loh teng hi leh phoih dang kipawlna dangte in ah a kihawmsak hi. Tua khit tak ciangin ah hih a kipawlna a kap dingin a pai tuamtuam ci ni maw, a si, a liam, a bai, khe kitan, khut kitan cih a kipan a thau uh a sia pawlkhat zong om hi mah leh hihte pen etsak masa lo, no na thau uh hizah sia ahih teh, ahih kei leh no mi hizah si na hi uh teh cih bangin ah etsak lo in ah amau i hawm nop dandan in ah hawm hi tuak hi. Pawlkhatte i genna bang hi leh pen thau sia, no a hizah om teh hih teng tawh loh kik nung, no thau tang nong puak uh bangzah hizah bei teh hizah hong pia kik nung, bangci dan a bei zahzah pen hih CDF Mindat ten pia hi tuak hi. Falam ciangah pen tua dan hi lo ahih manin ah a lungkim lo zong hi kha in cin maw. Ahi zongin ah mun dangah i pai a hong kipia zah leh mun dang i pai a i ngah zah ding cih zong pen a khen thei om hi tuan lo hi. I ngah zah pen zong a kibang lo ding maw. Mindat a thauvui thautang kingah zah le Falam a thauvui thautang ngah zah zong kibang lo kha thei ding hi. Hih Falam kido kikapna pen a pai tam mahmah maw, kipawlna a tawm a tam bel tua bel thu khat hi in cin ah. Tua hi in ah hih panin ah zong a pilna lak theih ding a pen, hih kipawlna khat panin ah 10, 20 ciang pai hang zong a kila zo ding hi khin tuan lo ahih manin ah kipawlna tam luatna hangin ah hih bangin ah buaina bel a piang thei ding dinmun mah hi. Kipawlna pen nga ciang khawng 10, a tam pen giat pan 10 maw, 10 ciang bang hi lel dingin ah, a dangteng pen let khan nawn lo ding maw. Bang lo khat in ah, bangci dia hih Falam dan in ah mate buaina kitelkhialhna khawng om khak ding pen buaihuai mahmah lel ding maw. Tua hi in ah Tedim kido kikap ciangin ah CB te lam panin ah zong, hih Falam kido kikapna panin ah zong a pilna ding uh maw, CDF, PDF Zoland lam panin ah pilna lak ding uh tampi tak om kha dingin kei bang muhsak ing. Tua hi in ah, hih thautawi a diakdiak amau i khasiatna bang bel bangci dia, man nei takin a luang kipia kha, ai kei zah khut le khe tawng liangin a Falam kikappih hi leh amau i a lungdam hong koh kikna, thau hong piak kikna pen bangci dia hong zahtaksak lo hi, ko i a si a liamte pen hong zahtaksak lo hi cih bang a khasia zong tampi tak om ahih manin a hih pen a hoih lo thu khat ci ni maw, mailamah hih Chin Pyine sungah hih Kawlzang lam pan a diakdiak hih a kahto, a kappih a diakdiakte bang bel a khasia mahmah hi tuakin a, hih tawh kisai bel mailamah a koici danin a kalsuan to ding hiam. A diakdiak bel a Kawlzang lama te bel amau lam pen kizo nai lo i mah nidang ciangin a amau bangci dia a huh ding a deih man vua zong amau a va huh to hi lel in a, hih a Khamtung lama te a ding zong bel leibatpi khat ci ni maw. Nidang ciang zong amau a huhte a huh kik loh phamawh hi mawk ahih manin a kipawlna zong tampi a deih khit huai lohna zong hih thu khat a zong pa maw. Tua khit tak ciangin a, a banah Mizoram State a Champhai myo a Kanan veng a kiman ahi Kawlgam pana galtai a om maw. Kawlgam mi mi lite pen Kanan veng panin a Mizo khangno kipawlna maw, YMA te in a amau i veng panin a suakkhak ding, taikhiat dingin a Kawlgam lamah a ciah nadingin a thupiakna nei hi ci hi. A paisa May kha ni 3 ni-in a Kawlgam a teng Lamthanga, Lamthangpuia le Sianglammawi, Nokhenthanga cihte pen hih Bengkang tawh maw, Bengkang Satpiang bung li tawh Champhai a khamtheih guihtheih a phiat kumpi lam panin a hih kipawlkhawmte in a mat uh ahi hi. Hih tawh kisai in a hih Kanan veng a YMA te in a hih amau i khamtheih guihtheih tawh a kiman ahi galtai a om Kanan veng a innsapa om maw. Hih mite in a hih veng, Kanan veng pen minsiat theih nadingin a hong bawl ahi hih Kawlgam mite pen hawlkhiat ding in a, a kumpi lamte le YMA te in a amau i deih loh na sem ahih manin a May kha ni 7 ni-in a amau i tenna veng panin a Kawlgam lam ciah dingin a zaksakna nei uh hi. Hih a kiman mi lite pen amau i suahtak phetin a Kawlgam lam puh ding, bangci dia puak dingin a zong, a puak dingin a zong a gelna a nei uh ahi hi. Tua bek tham lo hih Mizo lam, Mizo gam limlim veng sung hi ta leh khua te in a a tensak loh ding, mate omsak loh dingin a zong Kanan veng a maw YMA te in a zong ngetna nei hi ci hi. I Kawlgam mite tamzaw a hoih khin a om hangin a, a hoih lo zong tampi tak mah na om ei mah, tua bek tham lo, hoih lo cih ciangin a gamtat sia cih zong a thu khat lai ci ni. Hih van kham sem, bing lam sem tam cih tak a tam in a, tua hang mahmah in a zong pen Mizo gam in a daikaih ding zong a bangci dia amau a Mizo kumpi din zong pen khaktan ding zong na lunggulh veve ahihna zong hihte hang hin zong tampi tak kihel maw. Tua khit tak ciangin a Sagaing Tamu Nanfalong veng a pen tu kimna in a Pyusawhti te in a hih mi om lo galtai a kiten lohna inn pawlkhatte pen suksiatsak, laksak cih bangin a om hi ci-in a mipite in a genna nei maw. A diakdiak hih a Pyusawhtite banah zatui suai, zatui zangte diakdiak e tuate zong pen tampi tak kihel hi ci hi. Mi om lo lohna innte ahih leh pen tu-in a a kiguk nai ta leh a kiphelsak mangna hangin a pen a tamzaw bangci dia bei mang khin ta hi ci maw. Tua hi in a, a diakdiak a Pyusawhtite hang hi phot in amau pen a ut peuh in la, a ut peuh in a susia thei, a ut peuh in a deihdeih la thei cih bangin a, a pulakna hangin a hih na gu nuam le zuak theih ding khat peuhpeuh om hiam ci-in a hih khamtheih guihtheih a zangte diakdiak in a a lak mangna hangin a hih bangin a Tamu myo sunga mi om nawn lohna inn pawlkhat pen ahihna hangin a inn 50 kim bang a tawm pen maw bei khin ta hi ci-in ah Tamu myo sunga om mipite khat ah hih bangin ah pulak khiatna nei uh hi. Tamu myo pen tu laitakin ah a galkapte zong patau mahmah maw. Tamu myo kikap ding cih bekbek king ahih manin ah hih amau mipite i omna huang sung khawng ah zong kibuk nading zong a to kawikawi ahih manin mipite patau mahmah in ah lau ahih manin ah a pusuak a taikhia zong tampi tak om khin ahi hi. Tua lo a thuthang i gen ding hih Tonzang lam hih Tuitum khua a ZYA mawtaw pen a CC le a Zo Mung Mung a diakdiak Zo Mung Mung in ah ana tawh zawhthuah thu tawh laksak hi ci hi. Hih tawh kisai a laksakna pen April kha 28 ni in ah a laksak ahi hi. A kisuahsakna tawh kisai in ah hih mawtaw ahih leh pen Tuitum ZYA in ah haksapi kawmkal ah mipi genthei dongtuakte khualna in ah a kivaihawm ahih man hih bang gamtat hoih lohna nasepna nong sepna uh tawh kisai Tuitum ZYA le mipite mawhpaihna sang pen kong pia uh hi ci-in ah a social media ong minthang maw. Tua hi-in ah hih mawtaw pen Zo Mung Mung in ah bang hangin a laksak hiam? Ei kei na zat loh veve uh ko zat dingin ah la nung a ci hiam? Mate. Ei kei le hih bangin a laksak nop ahih leh zong pen phalna ngen ding maw. Hih ZYA te tung hi ta leh Tuitum a te tungah amau i thukhimna om lopi in a laksak leh pen amau zong pen amau i dodo ahi SAC tawh a lungsim uh kibang cihna ahih manin ah tua laitakin ah a thautawite sungah pen i dokhiat SAC te deih lohna vive tawh kidokhia hi mah leng ei i lungsim sungah SAC mah tawh kibang mipi ukcip nopna, ei i thu bek thu sakna mate thautawite i cihcih mipite in zui ding cih pen thautawite lungtang a kiom mawk ahih mah tua pen mipite a dingin a pen kuakua hi ta leng tua dan lungsim a pua peuhmah pen SAC hi gai lel ahihna zong thautawite in ah i phawk thak ding pen kei bang a thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah ZRA te in ah a PDF Zoland panin ah sanggam tangvalte honkhat Zogam galkap ZRA Eastern Command zom ta hi ci hi. Ahihna uh identity te beel in gen ding amau i hih a lut maw PDF Zoland pan a ong lutte i a min le a puam cihte pen gen dingin ah a lem kisa lo phot hi ci hi. PDF Zoland hi ta leh ZRA hi ta leh i vekin a Zomi hi hang kikhen thei, bangci la kipai thei om khang a sisan khat unau khat hi hang ci-in ah Zoso Zomi in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai bel a PDF Zoland pan a cih tak ciangin ah tu laitakin ah PDF om lai in ah va tai vilvel in ah ZRA va lut cih zong a om bangci dih a om in ah kei bang om mawk keng maw. A nidang in ah PDF Zoland lut in ah tua khit tak ciangin ah a tu nai ciangin ah ZRA va lut tua bel om tuak hi. Tua ciangin ah hih Zoland lam a makai khat maw Zomi Post Media in ah zong bel nung in ah gen khin in ah hih PDF Zoland pan in ah a bu lam khat maw ZRA ah va tai tua bel a thuman hi tuak in ah galkapte sungah ulian lam khat maw tua bel amau PDF Zoland sungah amau le amau kilem lohna hang hiam cih bel a thei khang in ah tua bel a taina pen a thuman hi tuak in ah amau PDF Zoland sung zong bangci ciang tunga mate ahi zongin a kilem loh luatna bel om tuak kei in ah amau a mimal i kitelkhialhna khawng hangin ah a tai khawng zong hi tuak lel in ah a yang bel kician lian in a thei khang in ah mailam ah bel a koikoi a ki tai hi ta lehang pen ei Zomi sunga ei Zomite khantoh nading a nasem vive i hih manin ah hih thautawi nih le thum i phak hangin ah ei lungtupte ei thupi sakte pen mailam ah kibang toto kha lel ding hi cih kei i muhna hi in ah tun Tedim PDF Zoland a lakhin en la ZRA in zong Zogam pan a CC a nawkkhiat zong in ah hanciam hi peuh le pen nidang ciangin ah sabuai tungah kiho loh phamawh ding dinmun maw. Hih Zogam Tedim Tonzang a neu kiukeu sungah ei thautawite in ah ei zawhna ciang tek uk ding ci pen hi thei khin lo ding. Sian gam dan ah a gol mahmah cih khawng le phamawh lo maw. Ei Zogam pen neu lo mahmah ih manin ah i lungtupte pen zawh ding a thupi hi lel in ah mailam ah sabuai tungah kiho hun ong tung ding hi lel ih manin tu laitakin ah a thautawite tua zahtan ah kihuat luat nading om lo hi cih kei muhna hi maw. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in ci-in ah, tuni a banah Pu Khen in ah Zogam sung thautawite hi ta leh Zogam Zomite i gamvai kimawl zia a gennate ngaisuk khawm ni leh. Mi pawlkhat nainganzi cih ahi dan ding lulu na a dan a gen. Nainganzi bel hi lua e. Nainganzi pen koici sep ding zong ahi lua e, sep ding hi. Ahi zong tu laitaka nainganzi a semte pen bang hiam cih leh, ukna buluh galkap, tu laitak Kawlgam a kigen a, Kawlgam i nainganzi gen e. Tu laitaka mekuang lui ning a cite khempeuh kua, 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 kua hi ta leh, ukna buluh galkapte a thapi e. Bang hang hiam cih leh Min Aung Hlaing in ukna deihna kitelna bawl ding. Kitelna gente amau bel zaza ngah ding theihsa e. Tu laitak NLD in piai lo i mana zaza ngah ding. Amah NLD bek a lau e amau bel. Tua i mana mekuang a tam thei te om zihziah dang phamawh sa lo. Ahi zong Cian Khai Zin ngah ding hi ziau le amau a bel. Cian Khai Zin ngah le bang ci, Cian Khai Zin ngah le amah hi le amah nuam le dah le ut in ut ta kei zongin amah tamada ahi ziau ve. Tua ding aman tel lua e, nak tel lua e, tua pen kei ut thu a ka ngah hi lo zaw le. Hong kitel a ka ngah e ci nuam lua i mana tua pen nainganzi hong sem e lawmpa. Pil mahmah e, hai lo. Lawmpa bel hai lo. Gilo lam le ang sung lam a pil, pil cik taka pil e lawmpa maw. Ke lawmpa ci ziauziau lele. Hi nainganzi. Hi Kawlgam i tu laitak nainganzi le hi America nainganzi a kilamdan nam lo hi, lamdang peuhmah hi. Bang hang hiam cih leh, Kawl Min Aung Hlaing in Kawlgam ah ukna khempeuh, letna zaletna khempeuh a deih mah banga hi USA kumpipa tua dan hi ung hi maw? Ken ni nau gengen e, ukna khempeuh kei a hi, vangliatna khempeuh, ukna khempeuh, ukna khempeuh, vangliatna khempeuh, thuneihna khempeuh kei a hi ci. Sipuai tungah la thu nei nuam. Galkapte tungah la thu nei ngen tun. Hi i USA kumpipa hi bata yi nangawn a gaicho a sem nuam hi leuleu. Dena tunia ka ten laite kei ten hi lo hi maw? Kei hih tawm hi lo hi maw? DVB News a gen ngekngek hi maw? Nop keu le tuni hong se a kiphuak tawm hi lo hi maw? Hih pen ama kute a hih ci ei. Tua hi man nidanga ken news pen a taktaka kei hong kankan e. Amah DVB cih khawng a taktaka zuau thu amau zong a zakna dan le a muhna dan a gente tua hanga kei hong tua dan mah kei hong gen kik hi zaw. Lawmte mi pawlkhat in bata yi sawka lo maw, nang lau lo maw peuh hong ci e. Kei bata yi sawk kei tawh kisai lo. Sawka na sa Pu Donald Trump na dong leuteh hi ziau le amah na gen kei kiang hong gen lo. Hinah bang hang kilamdang lo ci kei hiam cih ukna khempeuh a deih man hi. Tua hi ziau le ukna khempeuh. Min Aung Hlaing tu laitak Kawlgam sua bangteng ukna a zaletna mun bangteng Pi The Zi, Sit Zi, tamada a veka ukna khempeuh aman khu e tu lai. Tua dan ma lawmpa zong a deih ve, a deih e. Cih nopna nidanga bang hi dan hi. Tu laitak i tel dingah, hi America tangthu tawm gen leng. I kumpipa vai thu. Tun den in bang ci leuleu hiam cih leh tuni news ah i zak. Tamada a thum vei piai ding pen aman piai nawn lo ding ci mi khat. Mi nih ama nih a ding koih cih te khawng. Ngah lo ding hong kithei. Tamada thum vei a kipiai lam, a kipiai thei lo zama aman thei. Nak theih lua i mana hai lo. A hai a kinei bekin maw. Pil lua kisa ukna khempeuh a la nuam e, ni a khempeuh a la nuam e. Dena kong gen lo. Bata zi lam a cila Pope in tu laitak leitunga Christian khempeuh Pope nuai a om e. AG ta ve, bangbang ta ve ci mai ni. Amah leitung i tamat ciat maw. Christian a cih le Pope, RC Topa i khut sung. Tua dan a kituat lele. Tua i mana lawmpan tua ni a deih lai. Nidanga hia Putin kianga hawh i cih khawng. Russia pen deih banga a lekhan cih khawng, a panpih cih khawng bang hang. Putin nih a gam khempeuh ama khut nuai koih e. Na khempeuh thu neih, tua i thuneihna deih. Tua khitte Iran va pai leh tua zong Iran tamada kumpipan gal, kumpipan a veka Thuneihna khem bata a veka amau khut sua koih mah tua teng, tua teng thuneihna deih e. A tua mana tua teng va bawlbawl e tun a veka gal bawl kik leuleu. A taktak lawmpa na ngan ci hi, Israel panpih khawng bel ka lai. Amah Lai Siangtho en ngei e. Israel thupha piate la Israel panpihte la ka pang ding a ci Pasian kammal pen amah ciamteh gige lawmpa hai lo. Lai Siangtho ciang lai, 70% bang USA, 80% bang Christian e. Tua hanga ama khut sunga Lai Siangtho len leng ka thu kibang ding. Lawmpa hai vet lo, tua dan e, min kuaman thei lo. Tua khit teh nu le nu, pa le pa a deih lo pen, ei sanga, ei tapidaw Christian te sa a deih lo pen, Muslim te deih lo zaw. Deih lo zaw kei lam hong kipang ding cih thei lua, lawmpa pil lua, hai vet lo. Ahi zong lawmpa, thuneihna khempeuh, kei cih lungtang nei e mana tua pen. Hih tengah USA tun bang ci ken, tuma kha thum val peka kong gen ngei thu bang. Maw, tuma kha thum val peka kong gen ngei thu khat bang om a. Na ciamteh uh hia. Kha thum khit teh USA inn a ban bang hong kizuak ding ka ci tua, inn zuak cih taka kizuak. Bang hang? Bang inn kizuak hiam cih leh, a bill piak ding om nawn lo. Na tena, a khasum ding om lo. Inn man piak ding om lo. Lawmte hih tengah bang ci lau la. A meta zuak hi cia, a meta zuak mah in ta ahi zonga. Cikmah nu hi dan inn kizuak ngei lo. Okay? I tel ding. Biden hun lo. Kua hun hiam cih leh, Obama ci e. Tua khit teh hih America cikmah nu hih dan a keng hi lo ci e hih. Tulaitak sipuazi kiat pen. 03 ei maw. Minus 03 a tu hi zen ei tulaitak. I tel ding. Hi na. Hih pen sipuai tawm kong gen behna hi na, ahi zong number khat sipuai gih thu gen ding hi lo zaw hi na, hih nainganzi pen tulaitak Kawlgam ah. Bang hang Kawlgam thu gen nuampi zaw, bang hang tulaitak ZNP a cih khawng. Nidang a, okay, ZCN, ZNC, ZNC, ZCD, tun ZNP hong hi leuleu. A dangte phamawh kei. A ZCD kipia lo in a tun ZNP tawngte ni ngah cih bel. Lawmte hai lo ve hai cih. ZCD pen bang hang ngah lo hiam cih leh, ZCD sungah pia tampi tak a om e. Hih pen kal leng kitel lel. Tun hih party thak cih amau lawmte koi cih lut. Ko galkapte hong pan pen no tong kipawl ning. Hi ziau lelei. Tua hi kei lo me kuang lui thei. Tulaitak a galkapte tawh a kipawl khempeuh me kuang lui thei bek. Galkapte a thapia khempeuh me kuang lui thei bek cih pen a kitel e. Tua hanga tun thulamdang ci ni maw? Me kuang lui ding. Ei mi sung pan. A taktak hi hoih takin na ciamteh uh. Hih ZNP pen kuate hiam ci gawng hoih takin na kan leuteh. Hih ZRA supporter pite panmun hi ei na na kan leuteh. Ken na va ka kan khin kai maw? Hih teng pan Go Sawm Khup pai ci ei. Sia Pau Khai pai lo ci leng phadawm lai ahi. Sia Thang Van Lian te pawl a pai lo zong phadawm lai hi. Hi na. I cihnopna, hih party pen, tulaitak a Kawlgam a party pen, nainganzi pen bang hiam cih leh, galkapte, ukna buluh galkapte, ei i do laitak a, ei i buai laitak a amau party tawh na buai, bang hang buai, galkapte tawh kikhutlet ding bekbek a ngaihsun ten party a na bawl hi na, tua pen i ngaihsun siam ding. Kuate thapiak sawm en, thapiak sawm lo ei le ei khentel ni maw. Tua ci ne, tulaitak nainganzi vai tawh hih ciang gen ni na, tua khit teh. Nainganzi khit teh batazi lusak neu le, batazi. Batazi pen nainganzi bang tawh kibang hiam ci tulaitak nidang a. Tulaitak online en en le. ZRA hi tal ve. Hih, ci ne, thautawi kipawlna pawlkhat ci ne, a min hong lo kei mai ning a bangbang hi ta leh. Hih thautawi kipawlna pawlkhat ni, na minam, hihte, amah minam lawmte, minam vai a, minam tawh hi lo. Thau tawi khat peuhpeuh minam tawh thau kitawi thei lo ci i ngaihsut ding. Bang hang hiam? Ok, KIA, Kachin Pi ne a hu ding bek amau minam hi lo maw? KIA, KNU, Kachin a minam hi lo. Ok? Hong gen mai, ZRA ciang a minam hi lo. Thau tawi bek ei maw? Minam hi lo ei maw? KNU zong minam hi didi lo. I tel ciah hoih takin a ngai uh. KIA, Kachin thau tawite hi leh minam hi lo. KNU zong Kachin thau tawite minam hi lo. Ok? AA tang AA minam hi lo. AA te thau. Arakan gal, Arakan bang a cia. Ai. Sorry. Zakhai Pi ne a kem thau tawite bek a minam hi lo. I gen nuam na, minam hi dek suai lo, hih thau tawi pen minam hi lo. Hih pawlte hih, hong gen mai nge, hih ZRA ten, Zomi ne ZRA le kisai lo. Minam hi lo. Thau tawi, thau tawi. Minam hi zenzen le, Kachin te. Tu laitak Kawlgam galkap ten Kachin, Kachin cihte, hih Chin cihte hong mudah mahmah ding e. Ka Zakhai hong mudah mahmah ding e. Minam ahih loh man a Zangkong ah, Naypyidaw, Mandalay ah, Kachin te hong deih banga teng thei e minam. Ka gen nop tel mahmah ding maw? Kachin te hong deih banga teng thei. Kachin te hong deih banga om thei. Kawlgam bup ah ut utna kiteng thei. Minam a i lak lian leh pen kiteng thei lo. Gen nop, ka gen nop pen nak tel ding. Tua khit teh, tu laitak hih pen bata tawh a kiduai tuai. Pawlkhat nidang a, ok, gentehna. Kei neu lai ciang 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 ei. Gentehna. Zomi ne le TBA, ei kei le ZBC suak ding cihte pawl a kisai vet lo maw? Zo nei le ZBA suak ding cihte pawl a kisai vet lo. Minam le pawlpi le kipawlna a kibang thei lo. Ok? Biakna, biakna. I kipawlna, i panpih khempeuh, i kipawlna khempeuh pen i biakna zong theisak lo ding, i minam zong theisak lo ding, i beh i phung zong theisak lo ding, i khua i tui zong theisak lo ding. Ok? Hih thu hong gen pak ning e. Tu laitak ka pawlpi pen ZCC pen member form ka phih kei a leh, hih tengah pongman kikhawm, hih tengah ka sawma khat ka khiat kei leh, ai kei leh, hih pawlpi sungah, i tel na, hih pawlpi sungah member ken mah ka sawma khat khia, kikhawm, ka sumpite khia. Tua pen member ka hi man e. Tua mana ZCC hong kici, ZCC member hi pan e. Ei tawh hong kipawl a, hong kipawl tun gentehna, hih ZCC hih gentehna hih tengah pawl dang khat va ko leng. Genteh Zo hi veve. Ok, ka gen nop. Hih ZCC in Zo khempeuh huam lo hi a ci nuam ka hi maw? I tel dia. ZCC pawlpi in America ai kei le Atlanta Zo khempeuh huam vet lo hi. Kisai lo. I tel dei ding thupi maw, hoih takin na ngai siam maw? Kipawlna thautawi pen i kipawlna member hong lut teng bek a huam e. Minam kusa hi lo hi a ci nuam e. ZRA le minam kusa hi lo. PDF hi Zoland zong minam kusa hi lo. CDF hi Tonzang minam kusa hi lo. Ok? Bang hang? ZBA zong minam kusa hi lo. I tel thei dia, hih ka thugen. Minam kusa hi dek suai lo, kipawl, thautawi khat kipawlna pek ina, minam kusa hi lo. Hih ka ZCC pawlpi Zote khempeuh kusa hi lo. Ok? ZBC Zo khempeuh, Zomi khempeuh kusa hi lo. Tua tengah a kikhai teng bek a kusa e. Thugen cih pen hih dana Okay? Khat hong gen lau na ni. Gentehna kei pawlpi a member deih kei leh mi va zol ding. Kei kiang pana a ki-ut kei leh hoihtaka zol ding. Gen sese lo, ko ko lo ding, i ko ko leh ei tua na ko pa na ko nu in unau sanggam ne. Tua teng khempeuh nang kiang hong kipawl lo ding e. Na member mi na deih a leh zol ding e, zol bawl ding e. Nang lo, kei lo buang ci thei lo ding. Kei bek thautawi ci, kei bek kipawlna ci thei lo ding. Okay? Ken hih ka ZCC pen uh hih lo buang hih a lanta pawlpi dang om thei lo ding ci leng a piang dia le. Ha? ZCC lo buang biakna Zoten biakna dang phut thei lo ding ci leng a piang thei dia le. Ka thugen hoih takin na ngai un maw. Gentehna hih ZCC lo buang pawlpi kiphuh lohna hih ken member koici zon ding. Mite kiangah koici member pen a kizong e, a kitau e, a kihopih e. Ei pawlpi a hoihna a kigen e. Nang nong tua ci kei leh a kici e. Hih teng a gentehna, hih ZCC a gentehna founder khat hi kei ding na, kiluloksak kei ding, kei lo buang ci leng e le. Kua nong it ding hih pawlpi? Gentehna. Hih pawlpi kei phuhsa hi, hih pawlpi kei a hi ci maw, ci leng. Kua kei kiang lut ding? A mi hong gen kei ni, comment khat ah. Comment khat ah bang hiam ci a lai kiten sung pan ah open. Hai, hai, hai in hai ta kei leng, Zote ukpipa ka hi velel velel ci ziau ci khawng. A kuan Zote ukpipa pia? Okay? Kuaten Zote ukpipa pia mah? Zote ukpipa pia hi hua, kua hiam ci a na tel dih uh ah. Suan Khan Kim bek in pia. Zote kumpipa pia amah bek e. Suan Khan Kim pia. Zote in amah pia lo. Amah le kei Zote a ukpipa in peuh lo kici. Zumhuai tua dan hi lo. Kuan teel amah. Pawlpi cih khat. Gentehna nidang in ZBA na, ZBA te ZAB lo siang mun dak kuamah in hih ZA pawl dang phuan thei lo ding cih tawh a kibang e. Tua, tu laitaka thautawi pawlkhatte kampau. ZRA ten hih Zogam ah ko lo buang kuamah thautawi om thei lo ding tawh a cih tawh kibang lianlian e. Ken mi ka ngah le ken thautawi thei. Mi ka ngah le pawlpi khat phuan thei. Ka member ding ka muh a le pawlpi khat ding thei. Okay? Ka gen thu tel, nak tel mahmah ding nei ve ua. Hih pen pawlpi tawh a kibang ei maw. Thautawi khat hi leh, no, no, no lo, thautawi gen ta, ukna galkap, ukna buluh galkap te a do i pen, okay, tha pe ding e. Kei lo buang ci thei thei lo ding. Kei bek thautawi ci lo ding. Ukna buluh galkap te tho i la, amen ci ding, khut bek ding e. Amau le amau kipuak zawh peuh leh ZRA te lungtang tawh kibang, kei lo buang cih khawng. Khat hong gen le lo ning hi. Hiap, aw tawh kampau ci ne, hi comment ci ne, a dang gen kei ning hi. A min bek lo sese le lo ding nak tel mahmah lo ding ne te. CC te tawh kipawl le CB tawh kipawl. Tua na ci leh, no zong Min Aung Hlaing te tawh kipawl ve ua, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing hoih lo a kisa, Min Aung Hlaing kido ai ve leh. CC te hoih kisa, CC te tawh kipawl ding e. CC te kideih lo i mana, Chin Pi Ne Myo Ne kuam kong ci khin ve, Myo Ne kua sungah Myo Ne thum bekin CC te tawh kipawl hi. Myo Ne gukte CC tawh kipawl a, CB tawh kipawl hi, tua i tel ding thupi e. A tamzaw hua lamah pai leh A tawmzawte man ding maw, a tamzawte man ding. Tua hong telhuai mahmah hi maw. Ge? Kipawl dan. Chin pyine myone kua om. Myone thum in CC te pawl. Myone guk, sorry, nga ci ni. Khat pen hua, hi mai guk hi. Myone guk in CB tawh kipawl. Kua man zaw ding? Tua i tel thei ding thupi. Kuate pawl bawl ding? A taktak CC ten Tedim hong kem nuam taktak le ZRA te cik man hong lut zo ngei lo ding cih hong i tel mahmah na thupi. Hong kem takpi maw? Amaute kipawl hiam? Amaute kigul maw? Kuaman thei lo. No le no kithat hong kici maw? Kuaman thei lo. Tua nang hi ciang kha CC te a kep zawh loh nading thu om lo. Okay? Chinland Council te Tonzang hi ciang khat hu zo lo in ZRA te deih hun uh a lutsak thei cih bel ngaihsun huai mahmah hi maw? Hoih takin na ngaihsun ho hi pen. Naingan ji a thau hi, tawlan ji vai hi. Hoih takin na ngaihsun maw? Amaute kikoi ci gul luk. ZRA te le CC te khet a kigul luk dia khet um maw, bang hang? CC te hi Tonzang pen hu zo lo. Tonzang CC te hu zo lo le kua bang hang hiam cih ngaihsut huai mahmah e. Na ngaihsut huai mahmah e. CC te Tonzang hu zo lo, deih hun hun a ZRA te lut thei cih pen ngaihsut huai mahmah e. Bang hang awl lai hi dang gen ka hiam cih leh, ei mi a si tam mahmah ta e. I mi tawm si nawn lo. Beng in a lom khat hong thahsak lai hi. ZRA te lom khat hong thahsak lai. Tu cia cia gal kidona kua teng si. Hi CC na ci, Khalkha na ci te, CDF, CDF Hakha ci te khat zong si, hong si lo pi. Ha? A mi na, Khalkha te hong si lo. Thantlang te hong si vet lo. Na gal kidona uh ah. A si Hualngo, Zo, Thado. Tua teng bek a si lel e. Zophei Zotung tua teng bek a si e. Na Thantlang te uh le na Khalkha te kuamah si lo. Okay? Ci ne hi ciang, hi pen, hi pen le ne tawlan ji vai. A vek a kithuai, hi tawlan ji vai sung bang ta, Lumeu zong pa khin ei maw. Hi, thau tawh kipawlna khat pen, Lumeu minam kusa hi lo. Okay? Ei le ei a kingam a kitawi pen minam kusa hi lo hi ci hong tel, hong gengen pha ning e. Ka gen nop phet hi a kina, CDF Tonzang pen Zo kusa hi lo, CDF Tonzang te kusa bek hi ci i tel ding thupi. Okay? Minam kusa kuamah thau kitawi thei lo. Okay? ZRA zong minam kusa hi lo. PDF Zoland zong minam kusa hi lo. A ut ta peuh lut ding. Minam kusa hi lo. Thau tawi kipawlna bek e. Hi Khampat ah, okay. Zo Army cih tang amau le amau. Tua ahih manin a sak a khang ci lo ding. Huhna pen mun khat bek a pia lo ding. Gentehna in fund na zon leh mun nih mun thum ah, mun nih mun thum ah kidem, mun nih mun thum ah pia ding. Mun khat bek a pia lo ding. Bang hang? Amau zong Kawlgam suahtakna ding a len thau a tawi mah. Zomi na pua mah. Okay? Tua hong ci leng tel nute mah. Hih thautawi kipawlna khempeuh minam kusa hi vet lo cih pen na tel dih uh. Kawlgam galkap teng Kawlte kusa hi lo. Okay? Hai cik ka hai thei, thautawi kha minam kusa, minam kusa cih khong kithei. Den hong gen na tel nop uh leh, KIA cihte Kachinte kusa hi leh, Kachinte kusa hi leh Kawlgam ah Kachinte teng thei lo ding. Galkapte a banban that ding. KNU teng Kachin kusa hi leh Kachinte Kawlgam ah teng thei lo, a banban kithat ding. Okay? Tua na tel dih uh thupi. No a pen Nainganzi thei lo, nainganzi dana khuangkhuang pong maw? Biakna peuh tawh paulap. Den hong gen, hih ZCC pen Zote khempeuh kusa hi lo hong ci khin kai maw? CDF Tonzang pen Zote khempeuh kusa lo, thautawi teng bek kipawlna. A support nuam support, a support nuam support lo kisam lo. Kei pawlpi sungah, ko pawlpi sungah member-te bek ka pawlpi uh. A sawma khat pongma hong khiate bek ka pawlpi uh, mite. Ka pawlpi ding ka deih leh ko mi zong ding. Si zong i sen ding. Pawlpi hoihna gen ding. Pawlpi bek hi dan, ko Pasian tawh hi dan kinai ung cih gen ding. Tua ka ngah uh leh ko pawlpi bek. No nang na pawlpi lo khat peuh den ciktaka deng pong maw? Tua khit teh hih ka pawlpi tawh kisai hih nainganzi hi ta leh thautawi kipawlna hih ka pawlpi hong buaisak khempeuh pawlpi mi sung pan hi lo, deihtaka awl a gen ding. Nei pen nei veng in zingthai ni li ni tua lang India, Logeng support a puak kia di veng. Na kipawlna pan mi pawlpi ko kei unla, mi biakna hong ko se kei unla, na support hoihtakin support la, mi kipawlna hong gensia kei un. Ukna bulu galkapte a tho ahihna gensiat ding kuamah om lo. Okay? Tuni ciangciang ZRA lo buang ka gen kuamah om lo. Na nong deihkaihna uh deihtaka hong gen ding. A deihkaih khempeuh gen ding. Hih a lanta, hih ZCC pen Zoteng kipawlna hi cin, Zoteng ko kiang hong suak lo ding e. Pawlpi tawh thu na gen la tu laitak CDF Tonzang makaipipa RC na vekin RC suak. Hih a lanta pawlpi RC, RC nangawn zong a kikhia e. Zo alsi a tuam a om lai e, tua dan a kikhen e. Ka gen nopna, a kikhen ngei lo, a kikhen lo ding nangawn a kikhen theite ven. Tua pen pawlpi tawh. Tua hi mah, Pasian i biakna kuakua kiphamawh lo. Kua koikoi ah i om zongin. Ukna bul galkapte a do i peuh le kuakua phamawh lo. Tua dan na ci ding. No a pen no hoihtakin na support ding. No a bek tawh kalsuan ding. Mi kong ui dan va tawngtawng se lo ding. PDF Zoland te nong sukha lo. Nong sukha ZRA le te tuate deihtakin ko deng phamawh lo. A ci gam nong do. A thautawi ka, tuma kum 30 val tua ka thautawi CC le ZRA le. Nidangin Tedim ah CNF in zum nei e. Tuate ngaihsun thei ding e. Nauhcawng ngaihsun thei zel ding e. Tedim ah CNF i zum kiphut e. Tuate ngaihsun thei ding e. Ai lo, ZRA le ten Tedim Tonzang zum phut e. Tuate ngaihsun thei ding e. Amau a kipawl cih bel ken mu lel e. A kigul luk hi a ci ziau lel e ken. Tonzang a deih banga lutsak thei cia amau kigul luk hi, amau mah a pang. Khat le khat ki-it nading bang hiam cih leh, minam ko se lo ding khat. Mi biakna ko se lo ding. Mi biakna ko kul lo, minam ko kul lo. Tua hi lo. Dena ka gen. Kawl galkapten, tulai Kawl galkapte Kawl kici thei lo. Thautawi. Kawlgam sung, Kawlgam a kem dia thautawi kipawlna. Okay? Kawlgam galkap bek kici, Kawlte kici thei lo. Tua mah CDF Tonzang pen CDF Tonzang a kem ding. A makai pia Tonzang a kem bip nuam ci bek e. Mundang pa lo, Tonzang kem bip nuam bek e. Ama gen ei maw, kei gen hi lo. Minam khempeuh huam, Zo khempeuh huam lo. A gente CDF i thautawi te Zo khempeuh huam le kuakua Zo teng mudah ding e, tua dam thei lo. Thautawi kipawlna bek hi na. ZRA le thautawi kipawl, minam huam lo. PDF i Zoland zong thautawi ka minam huam lo. Tua i tel ding thupi. Minam a i kaih la, minam a na na kaih lian lo le bel mi tawh kilem lo ding. No hanga khat a sih le tuaten Zote, Zote hong ci, tuate tuang tong kici ziau ding. Minam hi lo. Thautawi kipawlna bek. Pawlpi tong genteh khin. Tua na tel ding thupi. Tua sang CDF Tonzangte, Tonzang hoih taka kepbit theihna a, Zoland tawh kipawl thei leuteh tua hong deihsak ing. Zoland tawh hoihtakin hong kilettuai leuteh. Zoland tawh hoihtakin kilettuai leuteh. ZRA te zong na nang zo ding uh a, CB tawh hoihtakin hong kilettuai uh leh hoihtakin Tonzang khempeuh zong nang zo ding uh teh. Tua kei muhna hi. Kei muhna hong hawm hi ngei. Tua bel no thu ci nei. No le no na kingaihsun. Kei bang hawm sawn bek. Ci nei, gen nop tampi tawh hial bawl phot nei hi pen. Ka thugen khempeuh tuni a ka gen hi dan a, hi dan a hoihtakin na Ka thugen ah a leh den ciang kibawl ding e. Ahi lo lo teng kibawl ding, online hong kidim ding, bang hong kibawl ding a ciang. A hoih lo khempeuh hong kitan ding a, tua pen amau edit siamte hoih tak hong edit ding a, ahi lo lo hong bawl ding uh e. Tua pen na ngai lo te, na en kei koi teng tung hiam? A diakdiak CDF Tonzangte pen PDF Zoland tawh kipawl le deihsak ing. A nuai a lut uh lo kipawl ing a ci kei maw? Lanphiu thawng lo lut hi lo. Kipawl theih nading, khut kilet theih nading tua vaihawm un a ci. CDF, sorry, PDF Zoland te pen a kipawl hi, CB cihte a kipawl pek hi in maw? A nuai a kiom lo. A kipawl pek e amau. Ni nawng bek a phuai uh e. CDF Tonzangte dan a hua CC te a kikhai hi lo maw, i tel ding. A kikhai hi lo. A bel hi lo. Ko belh nei lo. Ko le ko a ding. Hoih taka CB te tawh kipawl thei lo teh. Ai kei leh bang khatte tawh kipawl thei lo teh. Kuate tawh hiam cih leh hiam, PDF Zoland te tawh kipawl thei lo teh deih. Hoih takin hong kipawl un la, CDF Tonzangte le CDF Tonzang, CDF Hualngo, PDF le Sihzang bel gen kul lo. Za za a kipawl khin sa lel, tua bel lunghimawh kei vo. Tua bel na lunghimawh kei vo. Za za a kipawl sa lel e. Kipawl thei leute pen bangteng hoih hiam cih leh, i nasepna hong tangzai ding, i kalsuan dan hong tangzai ding. Tua dan mu i ngei. Hih thautawi kipawlna khempeuh a kuakua, minam hong thih kha kei un la, pawlpi hong thih kha kei un la, kuamah hong thih vet kei un la, minam zong hong thih kei un la, pawlpi hong thih kei un la, khua le tui zong hong thih kei un la, beh le phung hong thih kei peuh lo te maw. Bang hang hiam cih leh, tu laitak na kipawlpa, na pawlpi zong a tuam tek, na galkap teng uh pawlpi a tuam tek, na kibang lo, khua zong a tuam tek, beh le phung zong a tuam tek. Ok? Tua na tel ding thupi.